Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, pada hari ini kita akan mengupgrade RAM pada laptop Lenovo G400. Jadi laptop ini lelet sekali ya guys, karena RAM-nya cuma 2 GB, kecepatannya cuma 1600. Jadi ini kita mau tambahkan RAM biar bisa mengikuti perkembangan zaman. Laptop jadul. Oke, pertama-tama kita buka dulu ini tempat baterai. Kita buka dulu ini. Oke, baterainya kita buka dulu. Kemudian di sini ada dua ini hardboardnya yang harus kita buka, satu, dan ini masih ada segelnya, kita harus buka. Kita buka dulu. Jadi kalau sudah terbuka segelnya, ini sudah dibuka boardnya, ini tinggal didorong. Ya, ini sudah terbuka. Nah, RAM-nya ada di sini. Nah, tinggal kita tambahkan, kita pasang RAM. Tambahan RAM ya. Kita tambahkan RAM-nya. Jadi di sini sudah terpasang satu RAM. Sekarang kita akan tambahkan RAM satunya lagi. Kita pasang dulu ya. Oke, ini sudah terpasang. Ini RAM yang pertama, ini RAM yang kedua. Jadi untuk memasangnya itu sangat mudah. Di sini sudah ada, tinggal ikuti pola bentuknya di sini. Oke, sudah kita pasang. Tinggal kita pasang kembali ini. Sudah. Bautnya juga kita pasang. Oke, baterainya juga coba kita pasang. Oke, sudah terpasang semua. Kita coba nyalakan. Jadi tidak perlu disetting ya, nanti otomatis akan berjalan. Kita tunggu. Oke, sudah menyala. Coba kita cek di task manager apakah sudah terdeteksi. Ya, ini sudah terbaca 4,1 GB. Tadinya itu hanya 2. Ini kan slot use 2 dari 2. Tadinya itu 1 dari 2. Kalau sekarang ini sudah 2 dari 2. Berarti ini sudah terbaca. Oke. Kita coba menggunakan CPU Z. Kita coba menggunakan aplikasi CPU Z. Kita mau lihat apakah sudah masuk. Kita bisa lihat di SPD. Nah, ini ada slot 1, slot 2.
slot 1 dan slot 2, berarti ini sudah terpasang. Slot 2. Oke, itu saja. Terima kasih. Ini sudah berhasil ya, sudah terbaca langsung. Jadi kalau mau upgrade RAM, sesuaikan juga ini apakah DDR3, DDR4, DDR-nya itu, kemudian kecepatannya juga harus disesuaikan. Dan ya, ini udah 6 GB. Oke, terima kasih. Dan tidak perlu kita install apapun ya, langsung dipasang di laptop lalu langsung bisa digunakan. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.